Buramatari w'intara ya Gitega Venant Manirambona ari kumwe n'indongozi zo mu bisata bitandukanye zikorera imirimo mu gisagara ca Gitega, yifadikanije n'indongozi za komine Gitega, amashirahamwe ajejwe isuku mu gisagara ca Gitega hamwe n'abenegihugu mu bikorwa vyo gusukura igisagara ca Gitega kuri wa mbere igenekerezo rya 6/0/2025. Ivyo bikorwa bikaba vyari vyerekeye gusukura ibibanza bitandukanye biri mu gisagara ca Gitega, mu gusibura imiserege ikikuje isoko nkuru ya Gitega hamwe no kuyora imicafu yari yegeranirijwe mu bibanza bitandukanye. Musitanteri wa komine Gitega Jacques Nduwimana yashimiye abitanze bose kuza muri ivyo bikorwa, aho amenyesha ko muri komine Gitega bafise umugambi wo gusukura amakartier yose agize igisagara ca Gitega nubwo batarashika kw'ihangiro. Mw'ijambo ryiwe, buramatari w'intara ya Gitega Venant Manirambona yakengurukira abitavye ivyo bikorwa bose, mbere ku gipolisi kijejwe gukinga ibiza, acahamagarira abantu bose gutunganya neza imbere yaho bakorera, cane cane abakorera mu bibanza bihuriramwo abantu benshi, anabasaba kwikubita agashi mu guhindura ingendo no kutaza barata imyanda aho babonye hose, kandi komine yarashizeho ibibanza vyo gutamwo imicafu. Ngira ngo murabona aba bantu badandariza mw'ibarabara nibo ba mbere bacafuza cyane igisagara, kandi rero babikora no ku mugaragaro, naho ugize ubona atonoye ibintu aca ashira inyuma yiwe cyangwa agashira muri caniveau agaca yigira, ukamenga wewe ntibimuraba. By'ukuri igisagara cyacu cari mu bisagara bifashe neza mu bijanye n'isuku, mugabo hariho ibice bimwe bimwe dutegerezwa guhinyanyura, tukaraba yuko by'ukuri igisagara coba ciza, hamwe n'abantu baje bagira bati: "Twinjiye umugwa mukuru wa politike, ibintu bimeze neza." Noneho twagomba guhamagarira cane cane abafise aho bakorera, umwe wese imbere yo gukora abanze kuraba aho akorera yuko hasa neza, imbere yuko yugurura abanza atunganye neza. Kurya ko mu rugo umuntu abanza agakoropa cyangwa agakubura, naho dukorera umuntu abanze ahagire neza, hase neza. Aha rero ni mu bisata byose, haba abadandaza aha ku isoko cyangwa mu maduka, haba mu bunywero, haba aho bafungurira, isuku, isuku. Yasavye kandi uwujejwe igipolisi kijeje gukinga ibiza afatikaje n'intwaro yo muri komine Gitega kugenzura ibibanza bihuriramwo abantu benshi nk'ububare, uburiro n'ibindi bibanza, kuraba ko isuku rikwiye, bibaye ngombwa bititunganije neza babugarire. Ariko kandi buramatari w'intara ya Gitega ahamagariye abafise bene ivyo bibanza kwisuganya kugira ngo ntibazorinde guhanwa. Nyakubahwa mon colonel, ni ukuri turagomba yuko twofashanya. Uburiro tuzosanga busa nabi, hatari isuku, tubanze twugare. Icyo tuzokora, tuzobanza kugara, tuzosaba kumugururira ari uko yitunganije. Na cane cane ahantu banywera mu mabare, dusanze hasa nabi tubanza twugara, babanza bitunganya, hanyuma bugurura mu nyuma. Cyo kimwe no ku maduka, tubonye batitunganije tubakebure gutyo nyene. Rega no gufashanya, kandi no kuri turabizeye, turazi yuko muzobidufasha, na cane cane mu buriro. Hariho uburiro butandukanye buri aho hiyo hirya, usanga ugiyeyo na wewe ivyo gutera umubabaro cane. Dufashanye vy'ukuri, mugabo dusaba abo bantu bafise ubwo buriro bikubita agashi hakiri kare, inzego zitaramara kuza, batunganye neza, na cane cane ubwihero: mbega burahari? Mbega butunganije neza? Venant Manirambona arashimira amashirahamwe yiyemeje gusukura igisagara, yongera anabasaba kandi gushira mu ngiro ivyo biyemeje, ko abenegihugu bo baguma bariko barariha amafaranga ariko imyanda ikaguma igwirirana. Abandi dukebura n'abafise amashirahamwe yo gukora isuku. Mwabonye aho twaciye, nyakubahwa musitanteri, mwabonye yuko henshi hariho imicafu twakuyeho imaze nk'umwaka wose itavayo. Byumvikane yuko bariko baradufena. Rero nabo nyene tubakebure by'ukuri, bakore akazi bakagononokewe, babikureho ibicafu. Aho tuzi yuko baronka amafaranga ku kwezi ku kwezi, mugabo ugasanga umucafu warenze igisagara kandi abenegihugu batanga amafaranga, kandi amatwi adusumira ngo baguma baza bakerekana ko bariko barakora. Hari abakoresha imodoka baca bagira ngo nta bitoro bihari, ntibavuge, hanyuma babonye bigoranye bagire bati: "Nimudushigikire." Bababarire byagoranye ku bitoro, tubafashe turondere igitoro kugira ngo isuku rigume. rimeze neza. Mu kurangiza, Venamani Irambona yahamagariye umuntu wese aho aherereye kugira isuku no gukebura abonona igisagara, kugira ngo hashike kwihangiro ry'umukuru w'igihugu n'umutambukanyi wiwe yuko igihugu c'u Burundi coba igihugu kizira umwanda, na cane cane mu bisagara.